Bonjour et soyez les bienvenus. Je m'entraîne, page 44. Chante avec tes camarades. غني مع أصدقائك. Au grand musée, je visite au pas léger avec le guide et mon carnet, le grand musée. Le long des couloirs, des tableaux et des gravures sont accrochés au mur. Venez, venez, venez visiter le grand musée. يعني المتحف الكبير أزوره بخطوات خفيفة مع المرشد ودفتري المتحف الكبير على طول الممرات لوحات وصور معلقة على الحائط تعالوا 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 نزور المتحف الكبير. Deuxième question, souligne les compléments de lieu. سطر les compléments de lieu يعني أظرفة المكان ولا الكلمات التي تدل على المكان. عندنا au grand musée وعندنا le long des couloirs وعندنا au mur. Complète le programme avec les mots suivants. أكمل البرنامج بالكلمات التالية. Le guide هو المرشد, le bus الحافلة, les peintres الرسامين, 2 décembre, retour العودة, العاشرة, sculpteur نحاتين, rencontre اللقاء. هنا عندنا programme au musée national des beaux-arts في المتحف الوطني للفنون الجميلة. programme البرنامج samedi قولوا 2 décembre 2 décembre. Arrivé à 10 heures. الوصول على الساعة 10 en bus في الحافلة. 10h30 visite de l'atelier des peintres. Des peintres pour voir de beaux tableaux. 11h, visite de la galerie des statues, c'est l'étage des sculpteurs. طابق النحاتين. Sculpteurs. Le guide accompagne المرشد يرافق les élèves dans la visite. يرافق التلاميذ في الزيارة. 11h30 rencontre لقاء rencontre avec un peintre algérien لقاء مع رسام جزائري. 13h retour à la maison العودة إلى البيت. Bon, هنايا avec ton camarade cherche la brochure d'un musée puis écris ce que tu peux trouver dans ce musée. Comparez vos réponses pour les présenter à vos camarades. يعني مع صديقك ولا صديقتك ابحثوا على la brochure. La brochure قلنا هو un petit carnet اللي فيه المعلومات على المتحف والأشياء الموجودة في المتحف. ثم اكتب ce que tu peux trouver. ماذا تستطيع أن تجد في هذا المتحف. Comparez vos réponses. قارن إجاباتك لتقدمها مع أصدقائك. لتقدمها لأصدقائك. Alors عندنا الصفحة الموالية 45 عندنا en petit groupe في مجموعات صغيرة. En petit groupe choisissez un musée. اختر متحف. En petit groupe cherche des brochures de musées. Choisissez un musée. يعني بمجموعات صغيرة ابحث عن دفتر المعلومات الخاص بالمتحف واختر متحف. Puis vous proposez avec vos camarades le programme de la visite. مع أصدقائك اقترح برنامج للزيارة.
Votez pour le meilleur programme de visite. انتخب أحسن برنامج للزيارة. Les élèves de 5e année de l'école Ibn Khaldoun ont préparé ce programme de visite. تلاميذ السنة الخامسة لمدرسة ابن خلدون حضروا هذا البرنامج للزيارة. شوفوا واش حضروا التلاميذ. Visite du musée des animaux, زيارة متحف الحيوانات. Samedi matin, السبت صباحا, arrivé à 10h30 en bus. وصلوا إلى بالحافلة على الساعة 10:30. 11h, visite de la collection des animaux du sud. زيارة مجموعة من حيوانات الجنوب. عندكم هنا الصور لا غازيل لو شامو etc. À midi في منتصف النهار déjeuner au jardin du musée. يعني تغداو في متحف في حديقة المتحف. Après midi بعد 12 منتصف النهار à 14h على الساعتين visite de la collection des animaux de la forêt. زيارة على الساعة الثانية زيارة مجموعة من حيوانات الغابة. Les humains, l'éléphant, le lion et le zèbre. Là, à 16h, séance peinture d'un animal préféré du musée à l'atelier. يعني حصة للرسم للحيوان المفضل. حيوان المتحف طبعا اللي شافوه في المتحف المفضل. à l'atelier في ورشة الرسم. Le soir في المساء à 20h retour à la maison. في المساء العودة إلى البيت. À bientôt.